Je nugwi tongmani 10 tei 12 ni je board exam paimani result maximum no fail, mane je 100% ni bising borok ni taklai nukjakha 80% pass wngkha. Kintu chwng nugo CBSE board hindi, Kolkata board hindi, Calcutta ni jotono maximum student no pass khai rwbaikha 99%. Hwnkhe o TBSE board no bo chwng tini memorandum rwna phaikha, demand khaina phaikha je maximum student no jehetu o covid situation no kunu borok exam bo nai manliya properly, class rok bo nai manliya properly, omoino maximum student no jate pass khainani wngthung, o chwng demand no khaina phaio. Tei miya rokni je incident, omo rokno twibo chwng demand khaina phaikha, omo todonto khai je student rok o issue no je demand khai tongnai pass wngnani bagwi, bongni logi chwng gana bwchanani bagwi o TBSE board o chwng bongno demand khaina phaikha. Chwng koyo o student rokno chwng bongni gana bwchai tongnai, chwng bongno logi rwnai bwskangni salo. Tei o je fail wngnai student rokno chwng dorkar nangkhe case o, court case khaitani bongno chwng sahajyo khainai. Acha, malai phaimani tini tamo sajak kha? Borok saka je fail wngnai student borok result sheet nokhormani yagulo 10 August jora, 10 August jora borok jodi osontusto hwnkhe, porikha je fail wngnai rok bongni result twi osontusto hwnkhe borok teisa exam rimano. O written exam rimano, office o phai borok registration ma khai rwnai, o result sheet mamani yakulo. Hwnkhe borok tei kisa kok bo sao, chwng bongno jephuru saka je alada jemon CBSE board, Kolkata ni board, tei all India je maximum number student bai khe pass wng hinwi swngphuru borok sao, o jani state government oro kaisa committee khaijak, o expert committee borok se decision nao. O je result bair wngthani o borokno dai hin sao ta borok, borok kunu kwrwi. Taboni borok sai rohorkha je student osontush je khusiya borok 10 August ni bisingo registration khai result sheet nokhormani yagulo borok exam, written exam rwi manai. Tabo chwng demand khai kabuka written exam rwyawi no joto student no norok allow khai pass khai ma rwnai. 17 bosor, 18 bosorni hwnkhe bong logi chwng tongo, chini koijon leader bo miya thangwi naikha, bong gana chwng bwchai tongnai, logi rwnai bongno.